Weh beli, walaupun yani subuh new normal, virus itu belum tentu hilang. Tuh, weh, tuh kijo beli. Ajak ngomong konen peragat saya kadang subuh melai. Hengken beli sebang beli jelek tak kali pesu adi. Asal beli kedak doang. Tadi bisa gada deh. Bang kan kalian diwang untuk beli mulia. Saja. Bosan kan orang tiang ke minimarket beli pembalut. Ken pembalut teh. Nih kan itu pembalut nih pasang beli kedak doang. Gada gengken beli nih. Biar kan jak mitro nih yo. Mikro ngenang ilung ngenang beli panas buin ngenang. Men kengken batak orang pesu beli pembalut dogen beli gedag. Beli sing mau celap nang. Tuh sen security nih totonan. Security. Tuh bu, security itu. Mungkin security. Ku. Ri. Ti. Security. Security. Men. Security. Oh bisa aja orang security. Baca orang security nih beli bisa udah sing. Oh, dia beli buat security. Pasang gedak aku udah di orang. Sejatinya beli nak engken ya beli. Tadi udah betul ngabu gedak batang. Busan dan beli pembalut, sing apa pembalut beli mulai. Tuh, busan beli wujud agak security nih totonan penjaga tuh. Beli sing banget celap ke minimarket. Kan di depan minimarket deh, dia udah cuci tangan, boy cuci tangan. Sebuk itu, tema aku beli aja itu. Padahal itu, dit kita 36. Sing banget lep. Udah no beli ngangkon masker. Benar ada security nih. Beli sing barang mencelap, beli sing ngangkon masker nih. Adilang ngilang security nih tuh. Bilang mitro nggak ada security itu. Weh beli subuh pelih mesti kenyat pada ben. Jadi nak subuh new normal ada nih beli. Udah bu karena subuh new normal kan tadi mesti ngangkon masker. Weh beli, walaupun jadi subuh new normal, virus itu belum tentu hilang beli. Yang irage melalui ke tempat umum, tetap tuh protokol kesehatan, cuci tangan, sebagai itu ukur suhu tubuh. Hanya paling penting tetap ngangkon masker beli. Dia aja ngangkon masker kan? Yang beli sing ngangkon masker, yang sing beli menularkan, ditularkan beli. Seandainya beli keno, beli mulih ke jumlah, kuranan keno. Pianak mesti keno kan tambah repot li gitu berarti beli bahkan gak kenyat aja security nih tuh. Weh beli di jalannya karena liu dagang masker beli adi beli senyak beli masker pang dadi mencelap ke minimarket tiang pembalut dagang masker dong liu tapi beli yang juari foto bu kemaluan beli bes gede jangan lah kurenan mata kuren yang pembalut kan sing juari ko nih. Tuh weh, tuh kijo beli. Ajak ngomong konen peragat saya kadang subuh melai. Bang kali kain. Kelangon apa? Kelangon alat. Emang dia dadong apa? Ale kain nangon alat.